geht Shabbos, Leibisch, Schöner, Rav, Schei, Leibisch, Hatter, Tausend, Chei, das Teugen mir le Scheunes, den anderen mit Geheimnis, as Jiddisch ist doch so schön. A Jiddisch Ce qui est particulier à notre culture, c'est justement le fait que la langue yiddish elle-même devienne objet de création, d'interrogation, sujet d'amour, dans des poèmes, essais ou autres écrits. Histoire d'une langue particulière, longtemps langue essentiellement vernaculaire, même si l'on trouve divers écrits de littérature allant de la chanson épique comme le Boverbuch à des contes ou ouvrages didactiques souvent réservés aux femmes. Les érudits, journalistes, penseurs, écrivaient et publièrent longtemps en Loshen Kodesh, la langue sainte, l'hébreu. Et il fallut bien du courage aux penseurs issus de la Haskalah, le mouvement des Lumières qui gagna l'Europe orientale avec près d'un siècle de retard via l'Allemagne, pour réussir à créer ce qu'on appelle une réelle littérature. Au début, certains prirent même des pseudos lorsqu'ils publiaient des articles en yiddish, de peur d'être décriés par les autres intellectuels qui ne voyaient de salut que dans l'hébreu. Il ne s'agit bien sûr pas de l'ivrite, l'hébreu moderne parlé et écrit aujourd'hui en Israël. Le yiddish ne fut longtemps considéré que comme un jargon. C'est même ainsi que le désignaient les premiers journalistes qui choisirent de s'exprimer en jargon. À ces difficultés intrinsèques à notre groupe culturel s'ajouta la catastrophe que nous appelons Ruhrb, connue internationalement sous le nom de Shoah, qui vit disparaître plus de 6 millions de personnes, dont pratiquement la moitié de la population yiddishophone, assassinée, déportée. Avec eux, disparut cette infrastructure sociale porteuse de la langue. Où voulez-vous acheter votre pain en yiddish aujourd'hui? Ajoutons-y les choix premiers des survivants de la Shoah qui décidèrent en Israël de prendre l'hébreu comme langue nationale, reléguant le yiddish au rang de langue de l'exil, du passé. Et l'on comprend ainsi qu'au fil des décennies, cette langue en danger, grandissant, menacée aussi par ce qu'on appelle l'assimilation, fut l'objet des pensées, des soucis, de défense aussi, des écrivains et créateurs. Jiddisch ist doch auch so gering, Jiddisch legt sich auf der Zing, Jiddisch reden Tates, Mames, Eides, Babel, aber Blitz auf Geuschen suchst, geht Schabbos, Leibisch, Schöner, Rav, Schei, Jiddisch hat doch Tausend Chei, das Teugen mir le Scheunes, den anderen mit Geheimnis, as Jiddisch ist doch so schön. Dovber Karla, nom de plume Boris Karloff, est né en 1958 à Moscou. Dès son plus jeune âge, il a baigné dans un milieu littéraire et culturel, puisque son père, Yosef Karla, était un poète de langue yiddish. Jeune homme, Boris Karloff a étudié puis a enseigné le yiddish à Jérusalem, où il est resté jusqu'en 1984, avant de rejoindre Oxford, où il a enseigné jusqu'en l'an 2000, et maintenant, depuis 2001, il vit aux États-Unis, en Indiana, où il a repris la chaire d'études yiddish d'Alice Field Cohn. Boris Karloff est un poète reconnu. Il a publié plus de 5 livres de poésie yiddish, également des livres sur la littérature, une histoire de la poésie yiddish moderne. Et parmi ces recueils de poèmes, il faut noter un ouvrage
publié en collaboration avec son père, le poète donc Joseph Kerler, composé d'un choix de poèmes qu'ils présentent ensemble. Un poème de Boris Karloff. Un oiseau vole, un arbre se berce dans un petit vent gémissant, et le chant qui monte vers toi, jaillit de ma gorge, de ma poitrine, prend de l'ampleur, traverse les airs pour t'atteindre, te rejoindre loin, très très loin, un chant pur et sincère. Et dans le silence de la nuit, lorsque dorment les ombres, mon cœur se débat, reste éveillé, s'ouvre à toi. Un oiseau vole, un arbre se berce, un petit vent ondule, et le chant qui monte vers toi, ne sommeille. Et lorsque viendra l'aube, la clarté lumineuse, il allégera ton vol fatigué de pure allégresse. Et tout au long du jour, chargé d'inquiétude, il montera par-delà les peines, par-delà les souffrances. A Vogel flieht, a Bäum sich wiegt, a Windel häschet, und das Gesang zu dir, a Reus von Wäsche durch Lungen auf der freier Luft sich mächtigt, der langen het weit zu dir, i rein, i ertig. Und in der Stillkeit von der Nacht, wenn Schotzens schlafen, das Herz sie rangelt, bleiben wach und offen. A Vogel flieht, a Bäum sich wiegt, a Windel flämmelt, und das Gesang zu dir, nit drämmelt. Und wenn's et kommen in der Früh, die Schein, die helle, bei Fliegens wird dein Reifen flieh mit lauter Quell. Und in Geläufen von dem Tag, mit deine Deiges über dem Pein, über dem Plag, to steigen. As Jiddisch ist doch so schön. Vous venez d'entendre une émission originale de Radio Yiddish pour tous. Seule radio au monde à diffuser la culture yiddish 24 heures sur 24, Radio Yiddish pour tous fonctionne grâce au seul soutien financier des membres et donateurs de Yiddish pour tous. Vous pouvez vous aussi apporter votre contribution à la diffusion de notre culture. Pour cela, rendez-vous sur notre site www.yiddishpourtous.org www.yiddishpourtous en un seul mot, .org